Zintine Rencide kesintine خودت خود منه خودت باب من رنجیده کسینتنه رنجیده کسینتنه. ازم از کوریتم ازم از برختم ازم از اتم ازم از اتم ازم از کوریتم ازم از برختم ازم از اتم ازم از اتم. دنیزگری وک خود خام قد ندی دلوی پر مزنه تفدا رحمو اوی چقاس لدنیزگری خود خام قد ندی دلوی پر مزنه تفدا رحمو اوی. عدلای و را خوش بره شیرن شکر ناوی خودی را رازبون خدا نمه را وکی خدا نمه واته ددمه هر کسی خوش بره شیرن امیرو تکارن خبر خودی ببین و سر بفکرن شکر ناوی خدا را شکر ناوی خودی را وکی خودی مجال ددمه هر کسی خبر خودی ایرو سر دست me هر کسی هیا خوش بره شیرن لبرا خودی یالی me هر کسی بکه و کم وی خبر خودی ده ام بکار بون نک تنی سر بفکرن لی بکار بون بی خبر خودی بجین خوش بره شیرن گلی گوداروانت هجا شکر ناوی خودی را وکی خودی رم و کرم خو me هر کسی دیگه امیرو پی رم خودی لکریه خبر خودی ام پی رم خودی تنی پی رم خودی ام صافم. Pê rehma Xwedê em winda nebûne. Xwedê îro wade dide me her kesî, te ra jî min ra jî, wek em îro nêzîkî Xudan bin, pê xebera Xwedê bijîn, xwişk baweriya xwe Xwedê xwe bînin, razîbûn navê Xudan re, razîbûn navê Xwedê re. Çi Xwedê îro kiriye ser dilê min, ez dixwazim em tevî hev, tevî hev ser bifikirin, wî cî ez bixwînim em ser bifikirin, razîbûn navê Xwedê re, xwişk û birê şîrin. Kitêba pîroz Metta serê hefta Metta serê hefta halê kiriye. Xebera xebera hefta da. Dara qenc berê qenc dide, lê dara xirab berê xirab dide. Dara qenc nikare berê xirab bide, ne jî dara xirab dikare berê qenc bide. Her dara ku berê qenc nade tê birîn û avîtinê nava agir. Awa hûn ê wana ji kirêt wan nas bikin. Şikir navê Xudan re seva xebera Xwedê, seva xebera Xwedê me xwişk birê şîrin. Razîbûn navê Xudan re. Wekî xebera Xwedê îro em dikarin bixwînin xwişk birê şîrin. Xudanê me dibêje wekî dara qenc berê qenc gerekê bide. Dara qenc nikare berê xirab bide xwişk birê şîrin. Em zanin Xudan çima esa ew yeka got xwişk birê min ê şîrin. Ewa ew dar e wekî Xudan îro me her kesî em her kes hatine cem Xwedê xwe. Xudan me her kes jibartiye razîbûn navê Xwedê re. Xebera Xwedê dibêje Xudan dixwaze wekî ser wê darê bar ser wê darê berê qenc hebin. Wekî ser min û te ser me hemiya tiştê baş pêş de bên. Vê xebera Xwedê ça xebera Xwedê me hîn dike xweş birê şîrin. Wekî em bêne gihastinê. Lê wekî em bêne gihastinê xweş birê şîrin. Ew ê darê re lazim e bê dar lazim e bê avdanê. Dar lazim e bê avdanê. Me geleka dar danîne nava xaliyê de xweş birê şîrin. Gelek zanin wê yekê ew ê ew ê tiştê ne lazim e hîn kin. Wekî darê danîtanin ciyekê lazim e wê darê av dî. Ciyekê lazim e wê darê av dî. Xwişka min birê min ê şîrin. Ez şa bizanbim, ez şa bizanbim wekî pê xebera Xwedê, pê xebera Xwedê. Ez gerekê bizanbim kengê, kengê koka wê darê avê de ne. Kengê koka wê darê avê de ne. Ez wî cî bixwînim, xwişka min birê min ê şîrin. Xebera yekê, xebera kitêba Zebûr, kitêba Zebûr serê yekê, xebera yekê de. Xwezî li wî bendeyî ku ber bayê nepaka nakeve, xwe li riya gunekaran nagire û civata berzeqata rûnanî. Lê şabûna wî hînkirina Xudan de ye, şev û roj ser wê hînkirinê kûr difikire, ew ê mîna wê dara devê ava ye, wê dara devê ava ye ku wadê xwe de berê xwe dide, belkî li ser naçelmise, çi jî dixwaze miyaser dibe. Razîbûn navê Xwedê re. Razîbûn navê Xwedê re xwişkan birê min şîrin. Xebera Xwedê me xwend ew ciya dibêje em zan pê em pê wê yekê ez tê derdixim kengê koka darê avê dane. Ew hîngê ye kengê xwestina min, xwestina te nek tenê car cara lê sivê heta êvarê li kiriye şev û roj. Şev û roj xwestina min gerekî ser qanûna Xwedê de be xwişkan birê min şîrin. Ser xebera Xwedê be xwestina min ew yeke tenê xebera Xwedê de ez dixwazim xebera Xwedê de kûrayiya xebera Xwedê ser bifikirim û pê xebera Xwedê bijîm. Ewa ewa benda li kiriye mînanî dara devê avê mînanî dara devê avê ye wekî belçî belkê ser naçilmise. Çi jî ku dixwaze xwestina wî miyaser dibe, Xwedê miyaser dike. Razîbûn navê Xwedê re xwişkan birê min şîrin. Ez gerekî xebera Xwedê bizanbim. Ez gerekî bizanbim kengî koka darê avê dane xwişkan birê min şîrin. Em dîsa bixwînin çi ye îro av? Av ji ku derê tê xwişkan birê min şîrin. Ewa li kiriye kitêba pîroz. Kitêba pîroz Îhanna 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 serê hefta serê hefta xebera 37 da. Xebera 37. Îsa ha got. Roja xilaziyê roja cejniyê here ezîz. Îsa sekinî û bi dengekî bilind got: Heger yek tî ye, bira pê cem min û vexwe. Ew ê ku min bawer ke, çawa ku nivîsar dibêje, wê ji nav dilê wî çemê ava jiyînê bikişin. Razîbûn navê Xwedê re xwişkan birê me şîrin. Em vî derê jî dibînin Xudanê me dibêje kê tî ye bira bê cem min. Kê tî ye bira bê cem min yê ku baweriya xwe min bîne gelê gudarvanê têja Xudanê me dibêje yê ku baweriya xwe min bîne li kiriye ew benda ew benda wê ji dilê wî bendeyî ji dilê wî bendeyî ji hundirê wî bendeyî wê ava jiyînê bikişê. Tiştê baş ew benda wî bê gastinê. Tiştê baş tenê ji wî wî derê xwişk birê şîran. Pê ruhê pîroz ewa tenê pê ruhê pîroz ruhê Xwedê tenê wê şixulê xwe bike. Razîbûn navê Xwedê re. Cîkî ji xwişkan birê min şîran ez bixwînim xebera Xwedê wekî me re dibêje seba avê. Dîsa Îhana serê çara kengê Xudanê me tev tevî kulfeta Samaryanke xeber dida. Xebera deya da. Serê çara xebera deya da hal kiriye. Îsa lê vegerand û gotê: Heger te dayîna Xwedê bizanbûya û bizanbî kî ye ku te re dibêje avekê bide min ez vexwim. Te yê ji wî av te yê ji wî av bixwesta û ewî wê ava jiyînê bide te. Ava jiyînê bide te. Xwişk birê min şîran viraj em dibînin wekî Xudanê me Xudanê me kaniya ava remê ye. Kaniya ava jiyînê ye. Razîbûn navê Xwedê re. Razîbûn navê Xwedê re xwişkan birê min şîran. Wekî em baweriya xwe Xwedê tînin. Wekî ez xwestina min şev û roj şev û roj qanûna Xudan dane, xebera Xwedê dane, şîretê wî danin xwişk birê şîran. Ew ew dara koka wê darê koka wê darê wê avê de be. Ça ku ça ku Îyov dibêje Îyov kitêba Îyov aha lê kiriye xwişkan birê min şîran. Serî Îyov serî 29 Îyov serî 29 ha lê kiriye. Xebera 19 Бибахшин, ez wê cihê Ûrsî bixwînim. Корень мой открыт для воды, и роса ночует на ветвях моих. Dibêje koka min, koka darê koka min vekiriye seba avê. Ew tê hesabê dilê min vekiriye seba avê, seba xebera Xwedê. Wekî ez dixwazim, ez dixwazim xebera Xwedê, ez dixwazim bême gastinê. Razîbûn navê Xwedê re xwişk birê şîrin. Ew xwast bira pêrema Xwedê, bira Xwedê yalê me her kesekî bike. Wekî ew xwastina cem e hemiya jî hebe xwişk birê şîrin. Wekî em timê ça Xudan got kê tî ye. Kê tî ye bira bê cem min. Xudan tenê ruhê tî avê didê da xwişka min birê min ê şîrin. Gelê gudarvanê têja. Kê tî ye. Asana xwişk birê min ê şîrin. Bendê ku tî ye, bendê ku tî ye. Ew rev rev diçe cem Xwedê. Bendê ku tî ye, ew rev rev dixwaze here avê vexwe. Razîbûn navê Xwedê re, razîbûn navê Xwedê re. Wekî ew dara, ew dara wekî nava avê de nîbe, ew dara berê qenc nade, ew dara nagije, ew dara şîn nabe. Razîbûn navê Xwedê re wekî Xwedê wan yeka me hîn dike, em zanin kengê koka darê gerekê eseyê avê dabe. Şikir navê Xwedê re xwişk birê şîrin. Xebera Xwedê isa jî dibêje me em zanin wekî ava ava qirê jî heye, ava nerind jî heye. Ça kitêba pîroz li kiriye, kitêba pîroz li kiriye Îrêmiya Îrêmiya xebera Xwedê hat dibêje. Ez wê cihê Ûrsî bixwînim. Kitêba pîroz Îrêmiya serê duda xebera 13. Ибо два зла сделал народ мой. Меня источник воды живой оставили и высекли себе водоемы разбитые, которые не могут держать воды. Xwişk birê min ê şîran binêre bendê bendê ku tîbûna xebera Xudan nîne, xebera Xudan daye yalîkî tiştekî dinê xwe re jibartiye ez nizanim kê çi jibartiye hen belkî yekî xwe re înternet jibartiye yekî tiştekî dinê jibartiye mijûliya xwe pê dike lê tîbûna xebera Xwedê nîne. Xebera Xwedê dibêje ewî Xwedê dibêje du xirabî du xirabî cemaeta min kiriye. Min kaniya emir hiştine lê jimartinek kaniyê wekî şikestî ye nikarin wê avê xay kin. Ew ava ne rind e xwişk birê min ê şîrin. Em zanin ew ava wekî ew ava wekî ava ku wekî Xwedan ruhê pîroz dide me xebera Xwedê. Ew heta hetayî dilê me de dimîne xebera Xwedê. Lê tiştekî din wekî ez dijbêrim xwişk birê şîrin min ji lê xwe pê dikim ew namîne. Lêkî ew kaniya şikestî ye av tê de namîne. Ew ê here. Razîbûn navê Xwedê re wekî Xwedê me dide hînkirinê xwişk birê şîrin. Em zanin xwişka min birê min ê şîrin seva darê esa jî lazim e wekî em darê darê dayîntenan xwişk birê min ê şîrin dar çi hez dike? Dar hez dike wekî tav ser hebe, ronayî ser hebe xwişk birê min ê şîrin. Em pê xebera Xwedê em divînin ez bixwînim pê xebera Xwedê em divînin wekî Xwedanê me xaxa ronayî ye. Xwedanê me xaxa ronayî ye. Lê kiriye kitêba pîroz Yanna serê 80 xebera 12. Serê 80 xebera 12 lê kiriye, ha lê kiriye. Îsa dîsa tevî wan xeber da û got: Ez im ronaya dinyayê. Ew ê ku pey min bê, wê tu car tariyê de nagere. Lê wê ronaya wî ye jiyînê hebe. Ronaya wî ye jiyînê hebe. Şikir navê Xwedê re xwişkan birê min ê şîrin. Seva darê ronayî lazim e. Seva min û te ronayî lazim e. Gelê gudarvanê hêja. Seva me hemiya ronayî lazim e. Ronayî tenê Xwedanê me ye. Îsa Mesîh wekî hate ser vê dinê. Xwedanê me yê joran. Xwişka min birê min ê şîrin. Xwedan dibêje rem dixwînin Îsa dîsa tevî wan xeber da û got: Ez im ronaya dinyayê. Ez im ronaya dinyayê. Razîbûn navê Xwedê re. Zanî ça wekî em her kes berê xwe didine wê ronayê, berê xwe didine Xwedanê xwe xwişk birê min ê şîrin. Ew dara wê bilind be, wê bigihîje berê qenc wê ser hebe û em zanin ew baxa ew dara binê tavê dane, tav ser e, berê wî ya berê qenc in û berê wî ya tama wê jî xweş e xwişk birê şîrin. Tama wê jî xweş e. Razîbûn navê Xwedê re. Xebera Xwedê dibêje Xwedanê me ronayî ye. Wekî em berê xwe dine Xwedan xwişk birê min ê şîrin. Em binê wê ronayê danin. Tevî wê ronayê ne. Em timê zanî ça wekî em divînin em car de car her dinêrin ber dirî tav tune, tav tune. Ewrayî ye. Ewrayî ye em bêjin baran dibare yan tiştekî dinê ye, ba ye, bager e, zivistan e, çi ji hebe xwişk birê şîrin. Ew roja ku tav tune da jî em zanin wekî ev benda hevekî curekî mayîn e. Lê wexta roja ku tav e wî bendeyê re şabûn e. Em bêjin ev benda dixwaze derê dixwaze şixulekê bike şa dibe. Êdî wexta roja tav e şa dibe xwişk birê şîrin. Esa jî wekî em tevî Xwedanê xwe ne, em wê ronayê de dijîn. Em binê tevî şabûna ruhê pîroz in xwişk birê şîrin. Em tevî şabûna ruhê pîroz in. Em tevî ruhê pîroz şa dibin. Em tevî Xwedanê xwe şa dibin. Em tevî Xwedanê xwe bilind dibin, ruhanî bilind dibin xwişk birê şîrin. Lê ew baxa ku binê tavê de namîne, tav ser nîne, hela baxekî daniye binê siyê, bira sivê heta êvarê binê siyê de be xwişk birê şîrin. Ev baxa gelekî bilind nabe. Ev baxa gelekî bilind nabe. Ev baxa wî gelekî wî çûk be. Lê ev baxa binê tavê de ne, zû bilind dibe, zû açil dibe, berê qenc ser tên xwişk birê şîrin. Esa jî emrê me de wekî em tevî Xwedanê xwe ne, em ruhanî zû bilind dibin, em berê qenc dibin, şikir navê Xwedan re. Şikir navê Xwedan re xwişk birê şîrin. Ez cîkî ji bixwînim razîbûn Xwedê re, cîkî ji bixwînim kitêba pîroz. Kitêba pîroz ya niha dibêje. Ez vî cî ji bixwînim xwişk birê min ê şîrin nama. Nama Yuhanna pêşin serê yekê xebera pênca de halê kiriye. Ev e ew gotina ku me ji wî bihîst û elamî we dikin ku Xwedê ronahî ye û tu tarî wî de tune. Heger em bêjin em Xwedê ve tevgirêdayî ne, lê tariyê de bigerin, em derewa dikin û rastiyê nakin. Lê heger em ronahiyê de bigerin, çawa ku ew ronahiyê de ye, em ê heva tevgirêdayî bin û xwîna Îsayê kurê wî wê me ji hemû guna paqij ke. Şikir navê Xwedê re xweş birê şîrin. Razîbûn navê Xudan re em vira jî dibînin ev cacekî me xwend em vira jî dibînin xweş birê şîrin. Em tê derdixin kengê ez xakî xaxa xwe nexapînim. Kengê ez ronahiyê de me xebera Xwedê dibêje wekî ez ronahiyê de dijîm tevî Xudanê xwe ronahiyê de dijîm. Wê tevgirêdaya me tevî tevgirêdaya min tevî cemaeta Xwedê wê hebe. Eseyî ew benda xwe dûr nagire xwestina wî ça Dawid dibêje wexta gotin ez em herine mala Xudan dibêje ez gelekî şa bûm. Ew benda wê timê bigere xweş birê şîrin. Wê timê bigere em bêjin tevî cemaeta Xwedê here dêra Xwedê timê tevî Xudan nava dawet û rizgar de be xweş birê şîrin. Ew tê hesabê wekî ez ronahiya Xwedê de me, ez binê ronahiyê de me. Razîbûn navê Xwedê re xweş birê şîrin. Razîbûn navê Xwedê re. Zanin çi wekî em ronahiyê dijîn xweş birê şîrin. Wekî ez ronahiyê de dijîm. Esa jî hemû bende, hemû bende, hemû yalava xweş birê şîrin. Wê wana xweş bê wekî tevî min û tevî te xeberdanê de be, têkûz tiştekî dinê de be, xweş birê şîrin. Wê wana xweş bê wekî zanin çi em wekî şev dertên ber dirî, hela Lûsê ber dirî vêxe. Lûsê şev ber dirî vêxe. Em dinêrin dora Lûsê, dora wê lempuşkê, dora wê Lûsê. Gelek tişt diçin tên xweş birê şîrin. Mêşe çi jî hebe, çi jî hebe. Xwe Lûsê digirin, xwe Lûsê digirin. Esa jî xweş birê min ê şîrin. Wekî ez ronahiyê de me, ez wekî ronahiyê de me. Wê hemû yalava merivê min, hevalê min, wê wana xweş bê wekî tevî min herin bên em bezin besa xeberê. Ya lê şiqil kirinê de, ya lê hemû tiştî ve xweş birê şîrin. Ya lê hemû tiştî ve. Bira Xwedê ya lê me her kesî bike wekî em şaşiya nekin xweş birê şîrin wekî ez bizanibim kengê koka darê avê de ne. Kengê ew dara binê ronahiyê de ne xweş birê şîrin. Bira Xwedê hiş û aqil bide me. Bira xofa Xwedê dilê me her kesî de hebe wekî em bikaribin xweş birê şîrin. Bikaribin pê xebera Xwedê ça xebera Xwedê me hîn dike bikaribin pê xebera Xwedê bijîn xweş birê şîrin. Razîbûn navê Xwedê re. Şikir navê Xwedê re xweş birê şîrin. Cîkî ji bo xwînim kitêba Zebûr serê 92 Kitêba Zebûr serê 92 xebera 12 da. Rastê mîna dara xurmê gul de. Mîna erza Lubnanê bilind be. Ew xana Xudan da daçikandîne, hewşê Xwedê me de gul dane. Heta mezinaya xwe de jî berê wê ber bidin. Ter û şîn wê bimînin. Ter û şîn wê bimînin. Xweş birê şîrin. Bibaxşîn wek ez min hevekî pê zimanê me hesa çetin xwend. Xebera Xwedê me hîn dike wekî ew bende wekî mala Xwedê de hatiye dayînê, hatiye çandanê Xwedê xaxa ew dara dayîniye. Ez û tu xweş birê min şîrin em çiqas jî emir de mezin bin, em kal bin jî, pîr bin jî xebera Xwedê me hîn dike ewana wê hîngê jî berê qenc bidin. Wê hîngê jî berê qenc bidin. Çima? Çimkî xwestina min û te mala Xwedê de ne. Xwestina min û te tevî cemaeta Xwedê ye. Xwestina min û te xebera Xwedan de ne. Xwişk birê min ê şîrin. Em xwe xebera Xwedan digirin. Ewa ava kaniyê ye. Ewa kaniya emir e. Kaniya emir e. Em xwe Xwedanê xwe digirin. Ewa ronayî ye. Ronaya me ye. Şikir navê wî re xwişk birê min ê şîrin. Şikir navê wî re. Em werin em dîsa bifikirin seva darê xwişk birê şîrin. Xêncî avê û xêncî ronayê darê re dîsa çi lazim e xwişk birê şîrin. Dar dîsa çi dide? Dar gelekî berî qenc bide em zanin xwişkan birê min ê şîrin. Berî qenc, tiştê baş. Dar dîsa jî bîna darê jî gerekî xweş be. Bîna darê gerekî xweş be xwişkan birê min ê şîrin. Ez wî cî bixwînim ça xeberê Xwedê Ku derê me ku derê xebera Xwedê me re dibêje ku derê xebera Xwedê me re dibêje ewa ciya lê kiriye nama Korintiya duda nama Korintiya duda xebera Xwedê hat dibêje. Serê duda. Xebera ponzda. Xebera ponzda û şonzda. Çimkî em bîna Mesîhê xweş in. Li ber Xwedê hem nava xilasbûnê de hem nava endabûna de. Bona hineka em bîna mirinê ne, bona ku wan ber bi mirinê dibe û bona hineka jî bîna jiyînê ne, ku wan ber bi jiyînê dibe û kî dikare vî barî hilde? Kî dikare vî barî hilde? Xweş birê min ê şîran. Bira Xwedan, bira Xwedanê me yalê me bike, yalê me hemiya bike weke em bîna mirinê nîbin, em bîna jiyînê bin. Xweş birê şîran seva hemû meriva, seva hemû meriva wekî ez û tu va em bîna jiyînê bin, bîna xweş me bê. Dar, dar gerekî bîna xweş li bê. Berî qenc ser hebin, bîna xweş li bê. Wekî ew dara bikaribe hemû benda kaşî ber bi xake xweş birê şîrin. Kaşî ber bi xake. Çimkî hem bîna wê xweş e, hem berî qenc ser in xweş birê şîrin. Razîbûn navê Xwedan re, razîbûn navê Xwedê re xweş birê şîrin. Em zanin berî qenc xweş birê şîrin. Berî qenc Dawid hawa dibêje. Dawid hawa dibêje. Kitêba Zebûr serê 52 Kitêba Zebûr serê 52 xebera Xwedê hat dibêje. Xebera 80 xebera 80 Lê ez xana Xwedê de mîna dara zeytûnê ye şîn im. Her tim hub û aminiya Xwedê de ez guman im. Razîbûn Xwedê re xweş birî min şîrin. Razîbûn Xwedê re. Bira Xwedê yalê me her kesê bike xwişkan birê min şîrin. Wekî ez bizanbim, ez bizanim kengê ew dara nava avê de ne, koka wê darê avê de ne. Wekî ez bizanbim xweş birê şîrin darê re çi lazim e, darê re lazim e ronayî, ronayî em zanin Xwedanê me ye. Wekî em timê nava ronaya Xwedê de bin xweş birê şîrin. Li girê Xwedê, Xweda Îsayê me got ez im ronaya dinyayê. Ez im ronaya dinyayê. Yê ku baweriya xwe min bîne, ew tu cara tarî de namîne, ew ê timê ronayê de here bê. Şikir navê Xwedê re, gelê guhdarvanê têja. Xwestina dilê min, xwestina dilê Xwedanê me jî ez bar dikim tenê ew yek e, wekî em hemû bende xebera Xwedê dibêje Xwedê, Xwedê naxwaze kesek bime, Xwedê dixwaze giş xilas bin, giş xilas bin. Wekî em hemû bende baweriya xwe Xwedanê xwe bînin, pê xebera wî ya ça xebera wî me hîn dike, pê xebera wî ya li kiriye xebera te ronaya nigê min e, xwişk birê min ê şîrin, razîbûn navê Xwedê re. Ez dixwazim em tev hev dewa bikin, wekî Xwedanê me bira rehma xwe me her kesî bike, bira Xwedanê me li kiriye xebera Xwedê li kiriye wekî Xwedan got hûn bê min tiştekî nikarin, rastî isa ne xwişk birê şîrin. Wekî em her kes hewcê Xwedanê xwe bin, hewcê Xwedanê xwe bin, şev û roj xwişk birê şîrin ça xebera Xwedê me dibêje şev û roj wekî xwestina me. Xwestina me tenê qanûna Xwedê da be xwişk birê şîrin. Şikir navê Xwedê re bira navê pîroz be. Amîn. Em dewa bikin. Aleluya. Aleluya. Şikir navê te re bavê me yê erd û ezmanan. Ez razîbûnê dime te Xudanê min ê şîrin, seva rem û kerema te xayê min. Razîbûnê dime te wekî tu yî Xudanê me, tu yî ronaya me Xudanê min ê şîrin. Aleluya. Şikir navê te re bira navê te pîroz be bavê min ê erd û ezmanan. Bira dawê te ser me her kesî be ser xwişk birê min be ser kê xebera Xwedê kê xebera te dibe bavê min ê erd û ezmanan. Tu yalê me her kesî bike Xudanê min ê şîrin çimkî em bê te em tu tiştekê em nikarin bi rastî îsane Xudanê min. Şikir navê te re tu yî îro gumana min xayê min tu yî îro gumana hemiya bavê min ê erd û ezmanan. Razîbûn navê te re aleluya şikir navê te re bira dawet dirêzgê te Xudanê min ê şîrin ser hemû meriva be ser hemû benda be Xudanê min ê şîrin. Ez razîbûnê dime te seba xebera te ye pîroz wekî te îro xebera xwe me re danasîn dikî hilayê xebera xwe xebera xwe tu hemû benda re danasîn dikî şikir navê te re bira navê te pîroz be bav û kur ruhê pîroz. Amîn. Konu derde. Şikir navê Xwedê re gelê xwişk û birayêt hêja, gelê temaşevanêt hêja, kê ku niha guhdariyê dike xebera Xwedê, hewcê xebera Xwedê ne, hewcê tev Xwedê bûyîna yekbûna Xwedê ne, dawê Xwedê bira ser hemûya be, ser malê hemûya be. Ji mezina heta biçûka bira dawê Xwedê ser malê we be. Şikir ji mala Xwedê re gelê xwişk û birayê hêja û delal em bi razîbûneke mezin ve dixwazin bên ber Xwedanê xwe Îsa Mesîh yê ku emrê xwe da boy her merivekî ku emr bistîne heta hetayê tevî Xwedan be. Enda nebe lê emrê heta hetayê bistîne. Şikir ji navê Xwedê re gelê xwişk û birayê şîrin şikir ji navê Xwedê re. Ez razîbûneke mezin têm ber Xwedanê xwe Îsa Mesîh yê ku xilaskarê rehê me ye. Wekî ev mecal da me de dîsa em gazî wî kin, em ser xeberê wî fikir dikin, em Kûraniya xebera Xwedan me re vebe gelê xwişk û birayê hêja. Gelek cara bi rastî em awa gotî bi strana dertên şikiliyê didine Xwedan lê îro jî isa wade mecal hat ku em xebera Xwedê ya pîroz bên bîne ser ziman yanê bixwînin û şikriyê bidine navê Xwedê û ew xeberana, ew xeberê pîroz me re bibin emir û rê rastî wekî me pêşîkariyê me bikin. Navê wî pîroz be gelê cimata Xwedê ye pîroz şikir navê Xwedê re. Issa jî razîbûneke mezin ve wan xwişk û birayê ku îro xebateke mezin dibin, yê ku îro distirên, yê ku îro ça divê bi xebera Xwedê têne nav xebera Xwedê tîne ser zira ziman yanê cimatê re îro bela dikin wekî ev xebera Xwedê her re bigihîje hemû dila û xebateke yanê kareke mezin îro tê kirinê gelê xwişk û birayê şirin nava nek tenê miletê me de nava hemû mileta de issa jî nava cimata me de wekî meriv îro bisekine ji hemû fikir nêtê xwe yekê bê zanibe ku rê rastî tenê cem Xwedê ye yanê emr tenê cem Xwedê ye yanê bê Xwedê tu tişt nabe gelê xwişk û birayê şîrin Xwedê me Xwedêkî mezin e çawa ji kal û bavê me hatiye me re hatiye danîne divê hebandinek heye tenê mala Xwedê ye. Para Xwedê ye yanê. Esa jî dibêje rastîk heye tenê mala Xwedê. Eva hemû ji kal û bavê me me re hatine gotinê de. Lê em îro çiqa îro xazilîne gelê xwişk û birayê dişîrin ku em îro dixwînin ew kitêbê pîroz, ew xeberana ku ji devê Xwedê hatine gotinê me re me hemûyê re wekî emr bide me de îro em çiqa xazilîne. Rast e îro cefa ye, îro ça dibê derê civînê hatine dadanê cimat mîna berê awa gotî top nabin em tevev me gele rastî bîra wan roja kirine lê Xwedê me Xwedêkî mezin e, Xwedê me Xwedêkî rem e, ew e yê afrandarê erd û ezmên. Gelê xwişk û birayê şîrin em ê rokê wê Xwedê remê bike em ê dîsa mîna berê. Tobin û şikriyê pesnê navê wî bidin. Ew hêja ye gelê xwişk û birayê cîran. Şikir be navê wî pîrozî re gelê xwişk û birayê cîran. Isa jî em dibînin van rojê evan tengasiya xilaziyê de gelê cimatê ku Xwedê Xwedê dergekî mezin vekiriye. Xwedê xebera xwe ew xeber in ku mizgîniya meta da Îsa got Eva mizgîniya wê temamiya topa dinê bela be, yanê her merivî re, merivekê nemîne ku ev xeberê Xwedê bigirin. Isa jî em dibînin îro miletê me re, îro ev hemû kir tên kirinê xebat û kar tê kirinê ku gelê cimata Xwedê wekî îro ev xeber here bigihîje hemû dila de. Wekî roj bên, wekî ber Xwedê em hemû biserin û em bêjin, Erê bi rastî me bihîstibûn ev xeberê pîroz. Me zanibû wê zûtirekê hatine te yê bê kurê Xwedê. Wê tê zûtirekê pey pey bey pey civîna xwe û civîna xwe hildî cem xwe. Ew civîn civîna pîroz. Ew civîn civîna ku te xûna xwe rêtiye bona wê berxê Xwedê navê te pîroz be. Ew wade ye gelê cimata Xwedê. Xwedê derîkî mezin hemûyê re vekiriye ku em îro nek wekî tenê wext bidine xebatê seva ji bo xwe yanê em bêjin seva xwe bixebitin na em îro bi gere temamiya emrê xwe bidine ji bo Xwedê. Û Xwedê wê dawê xwe bijine ser me de û ça dibe em ê pê rêça wî de herin, ew rê ku dibe heta hetayê navê pîroz be. Em zanin ew rê ku de dibe. Şikir be navê Xwedê re, gelê xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim bi rema kerema Xwedê tevî we em ser xeberê du sê giliyê Xwedê bisekinin. Nivîsare Korintiya çara Korintiya duda Xeberê çara da serê çara xeberê çara. Divê mîrê vê dinyayê neheq şevereşa kura aniye ser fehmê nebawara wekî ronaya mizgîniyê rûmeta Mesî nede ser wan ku ya ku sûrtê Xwedê ye. Em ne ku Xwe danasîn dikin, lê Îsa Mesîh çawa Xudan û xwe jî çawa xulamê we bona Îsa, wî Xwedêyî ku got, Bira ji tengiyê ronayî derê. Şikir be navê Xwedê, gelê xwişk û birayê şîrin. Şikir be navê Îsa, gelê xwişk û birayê şîrin. Xudan hela çiqa xeber ne xweş û pîroz me re dibêje. Wekî em zanin, Mîrê vê dinyayê çavê gel ka kor kiriye. Lê ew Xwedê ku em dihebînin wekî got ji bira ji tariyê bira ronayî hebe. Û gelek pê wê koraya xwe îro nabînin wê mizgîniyê ku sûretê Xwedê ye. Gelê xwişk û birayê şîrin, ew xeber ku em îro dixwînin, Xwedê nava vî xeberê xwe de dimîne. Yê ku îro dixwaze rastiyê ronayê de bimîne, gere pê van xebera pêş bikeve nava van xebera de û ev xeberana wê Xwedê bidene naskirinê. Şikir be navê Xwedê, gelê xwişk û birayê şîrin. Bira yê xirab me îro nexapîne. Bira ji wan gelek cara em dibînin gelê xwişk û birayê şîrin meriv dibên de wadê wadê Xwedan derengî ket. Na, bi rastî em dibînin çi ku nivîsare Kitêba Pîroz de gişt bi eyantiyê diqewime. Navê Xwedê pîroz be. Lema îro ew merivêt Xwedênas, ew merivêt bê Bawermend, ew merivê Xwedê yê ku îro mizgîniya Îsa Mesîh qebûl kiriye emrê xwe de, ew zane eva sûretê Xwedê ye, yê ku dikevî nava van xebera de û digerî û dibînî ku Xwedê vira dijî, şikir be navê Xwedê re. Xwedê me Xwedê re ye, Xwedê me ne em bêjin tiştekî mîna çawa divê pê destê meriv hatiye çêkirin, na gelê xwişk û bira çin. Lê Xwedê em hemû ça divê xuliqandine û Xwedê jî dixwaze ev merivê ku em xuliqandine em wî îro bihebînin bi re û bi ça divê eyantiyê bi rastiyê şikir navê Xwedê re gelê xwişk û birayê cîran lê em ça Xwedê bihebînin çimkî mizgîniya Yuhana de Rind tê bîra me gelê xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim wî cihî jî bixwînim. Yehona. Serê 14, serê 14 xebera şeşa da rind tê bîra me, me geleka ev cî rind xandiye tê bîra me da ku Îsa çi got? Dibê ez im rê, rastî û jiyîn, tenê pê min yek dikare bê cem Bavê. Navê Xwedê pîroz be. Yanê Xwedê Îsa Mesîh bû pirakê bi çehçêrankê xwe, bi wê axa xwe wekî me hemûya bigîne cem Bavê. Kîjan meriva yê ku îro baweriya xwe mizgîniyê tînin. Navê Xwedê pîroz be gelê xwişk û birayê şîrin. Şikir navê Xwedê re. Eva eva şabûneke mezin e. Eva ça dibê xazilîkeke mezin e gelê xwişk û birayê şîrin ku Xwedê daye me de. Bira navê wî pîroz be, muberk be. Esa jî zanin ez ji bo ça dibê Eyantiya Xudan şehadetiyê dixwazim bidin we hemûya gelê xwişk û birayê çîrin ku min çawa tobe kiriye, min çawa ev mizgîniya pîroz, xeberê Xwedê, kitêba pîroz min qebûl kiriye. Dikeve bîra min de zaroktiya min de eselayê 12 û 13 salî hebû evay de 23, 24 sal e derbas bûye şikir navê Xwedê re. Me rokê ça dibê nêta me de fikrê me re nehat, me nego lê me çira ev rê ça dibê qebûl kir. Hê baş me timê gotiye şikir navê te re Xudan. Tu çiqa şîrin î, tu çiqa rast î wekî te ev emrê xwe me re vekir û her car nava cefê me de tu alê me dikî, tu riya rast nîşanî me dikî û zanin gelê xwişk û birayê şîrin tê bîra me de Zebûrê de dibê min nava tengasiyê de min tengasiyê xwe de gazî te kir ya Xudan û te cewab min da. Şikir navê Xwedê re. Me her gav gava gazî navê Xudan kiriye, Xudan cawa dawê me daye. Navê wî bira pîroz be. Wisa zarotiyê de gelê xwişk û birayê şîrin rokê tê bîra min de 12 13 sal bûn em gunda bûn. Me dît Nav mala kalkê min min dît cimat tov bûye. Me pirs kir got ev çi qe çi diqeme got xwedînasin hatine. Û zanin gelê xwişk û birayê şîrin ça yek min isa zorê min bike min bive wî cihî ez çûme mala kalkê xwe de min dît wê cimat tov bûye û biratî xebera Xwedê danasîn dikin û distirên û dibêjin. Ku emr tenê Xwedê ye, ku rastî tenê Xwedê ye, ku tenê Îsa ye emr, Îsa seba min û te emrê xwe da wekî ji bo min. Û wê rojê de gelê xwişk û birayê şîrin, min Îsa qebûl kir, min got, wekî ladeke mayîn jî dîsa bên ez ê esayî bira hazir bim. Îsa min re şîrin hate kifşê ev tovbûna vê cimatê, çimkî min dît evana, Nek bi derewa xeber didin. Rastî keye nava vana de. Evana riyê vana temiz e, eniya wana vekirî ye û Xwedê dihebînin. Ev Xwedê yê ku ew germaya xwe hema wê rojê de kire nava dilê me de. Şikir be navê Xwedê gelê xwişk û birayê şîrin û zanin nava çendek çend me derbas bûn Xwedê rehê xwe yê pîroz ji me ve da da me ça divê tiji kir bi rehê pîroz. Û issa jî gelê xwişk û birayê şîrin wedekî kin da hat wede wekî ew tîvê nodî bûn gere em batina Ûrsêtê da. Îja tê bîra min gelê xwişk û birayê şîrin ev çi ku ez dibêjim seba şikiriya navê Xwedê, seba rûmeta navê Xwedê, seba mûberkbûna navê Xwedê ye û tê bîra min Min anî hat ça dibê ew çelkê xwe yanê simkê xwe yî hilda tiji kitêbê xwe yî pîroz kengê min dimê û dixwand ew xeberê pîroz û ji malbeta me min re gotin te heşê xan dakiriye. Ne ser wê ser giranîtsê wê te bistînin yanê min got çi jî biqewime ez ê te xwe hildim. Navê Xwedê pîroz be seba roja îroyîn gelê xwişk û birayê çîrem. Ew kitêbê pîroz îro min re bûne emir û ez hemûya re dibêjim, heger cahal be, heger zar be yanê mezin, gelê xwişk û birayê çîrem firqî tune. Em cem Xwedê dijî yek in. Em cem Xwedê, Xwedê me hemûya hez dike û bira rema Xwedê bên dîsa nava me de. Bira rehma Xwedê, ew kerema Xwedê wekî îro daye me de şikiriya navê Xwedê em hê mûberkin û mezin kin. Navê Xwedê pîroz be. Û min tirê bi rastî gelek care ewan min re digot, min tirê ez ê bême Ûrsêtê û ez ê bîr bikim, ez ê inda bim gelê xwişk û birayê şîrin. Lê çawa nivîsar e divê derî xin wê deriyê li we vebe. Bikerin hûn ê bibînin. Nava çar meya de min dît xwişk bû biratiya xwe û çiqa mereva re ecêbmayî gelek care dibîne gava tu tê Ûrsêtê û tu dibînî civîn ku derê ji miletê te were hene. Zimanê yanî xwişk û biratiya ermenî, êzdî û rus firqî tune ne lê em teve to bûn û heta roja îroyîn em şiklî didine navê Xwedê de. Bira ev mizgîniya here mala hemû meriva, ev mizgîniya ronayê bîne mala hemû ya, çimkî evana xeberê Xwedê ne gelê xwişk û birayê şîrin, çimkî eva xeberê pîroz û pîroz in, eva îro bi van rojê ça divê vîrus divê hatiye ketiye de gelek nexweş in gelê xwişk û birayê şîrin, gelek îro dibînin Xwedê rehê geleka jî hildide ser vê dinê, lê kê baweriya xwe îro vê mizgîniyê bîne wê heta hetayê bimîne. Rast e cefa ye çerçerank e gelê xwişk û birayê şîrin em dibînin çiqa roj diçin axa hê axa hê çetinayî pêş de tên lê xwestina me ew e em tevî Xwedayên bin Xwedan bin gelê xwişk û birayê şîrin me ça qebûl kiriye me ça xeberê pîroz şîrin me qebûl kiriye bira dilê me de timê û timê em çiqa roja roja ketine tengasiyê em van xeberê pîroz bêne nava me de gelê xwişk û birayê şîrin û em pê van xebera pêş de herin û pê van xebera em Îsa îro gazî Xwedê kin û Xwedê wê bê hewara me navê Xwedê pîroz be. Ez dixwazim gelê xwişk û birayê şîrin esa jî bixwînim ji Korintiya yekê gelê xwişk û birayê şîrin Korintiya yekê serê yekê xebera pîsneya da aha xebera Xwedê seba ça divê emrê me rehê me wekî em hê ça divê cî xwe da hê bisekinin û timê pesn û navê Xwedê bidin. Divê wekî tu qûl bende li ber Xwedê pê xwe nefire. Ewî hûn tevî Mesîh Îsa kirin û Mesîh bona me kire serwaxtî. Ew bi wî rast têne hesabê pîroz azad dibin. Ewa çawa nivîsar e, yê ku difire bira pê Xwedanê xwe bifire. Şikir navê Xwedanê me gelê xwişk û birayê şîrin. Hela binirin çiqa xeber ne pîroz, çiqa xeber ne nû, çiqa xeber ne emir ku dide meriva da ku divê tu qûl û bende bira ber Xwedê pê xwe nefire. Yanê gelê xwişk û birayê şîrin tu zane bî, aqil bî, hebûna te hebe, aqilbend bî, nizam te çend înstîtût xilas kiribe, tu kî hebî pê xwe nefire. Yê ku difire bira pê Xwedanê xwe mezin bifire, çimkî ew hêja ye, navê wî bira pîroz be heta heta hê gelê xwişk û birayê şîrin navê wî pîroz be. Û ez jî dixwazim em niha bên ber Xwedan, dawê xwe bînin ber Xwedan, bijin Xwedan tu me hê bişidîne, hê me qewat ke bi rehê pîroz. Ew rehê te ku te kiriye nav dilê me de, ku îro qewat dide me ser vê dinyayê em bijîn tevî te, tu me hê bişidîne van rojê xilaziyê de Xwedê navê Xwedê pîroz mubarek be heta hetayê. Amen. Em bên ber dawa. Aleluya Îsa. Şikir ji navê te ya Xwedayê erd û ezmên. Razîbûneke mezin bû em têne ber te Îsayê nûranî şikir ji te re kurê Xwedê. Niha em gazî dîsa te dikin bi me razîbûnê tên ber te. Gazî te dikin wekî Îsa te emrê xwe me re vekiriye. Erê Xwedanê min me ça xeberê te xwend nivîsar e ku mîrê vê cinê gelek kor kirin ku nebînin ew Îsa mizgîniya te wekî sûretê te ye. Xudanê min ê şîrin şikir navê te re Îsa, lê te îro me re vekiriye ew kûraniya xebera xwe, ew kûraniya mizginiya xwe ku îro emre me re şikir ji te re Xudanê min ê şîrin, navê te pîroz be û nava tengasiya me de Xudan, nava cefê me de, nava hemû hemû cefê me de tu were me remê. Destê xwe dirêj ke kurê Xwedê, rema xwe bike îro me î aza ke ji hemû hemû Xudan, hemû hemû ceçetinayê ku te dûr dixin Xudan, rema xwe bike. Esa jî dawê xwe birijîne ser xûşk biratiyê, kê ku dimîne, heger Yewropayê bin Xudan, eda heger Ûrsêtê bin, heger Xudanê Sûrca, Ermenistanê bin, Gurcistanê bin, kê ku hebe, Dawê te bira ser malê her kesî be û mizgîniya te bê her malekî wekî ronaya xwe bêxe, wekî miletê me jî îro bizvire ber bi te. Xwestina me ev e, şikir navê te re Kurê Xwedê, navê te pîroz û bimbarek be ta hêjayî Bav û Kur Rehê Pîroz. Alêlûya. Amen. Stranê me ji te re ne, awazê me li ser te ne. Stranê me ji te re ne, awazê me li ser te ne. Helbestên me ji bo te ne, hey şivanê qenc. Helbestên me ji bo te ne, hey şivanê qenc. Mizgîn azadî tu yî, jiyana nû tu yî. Mizgîn azadî tu yî, jiyana nû tu yî. Stranê me ji te re ne, Awazê me li ser te ne. Stranê me ji te re ne, Awazê me li ser te ne. Helbestên me ji bo te ne. Hey şivanê qenc. Helbestên me ji bo te ne. Ey şivanê qenc. Awazê tuyî. Dengê me dibîsî tuyî. Şivanê qenc tuyî. Dengê me dibîsî tuyî. Can ji bo me fîda kir tuyî. Deriyê ezmanan tuyî. Can ji bo me fîda kir tuyî. Deriyê ezmanan tuyî. Şivanê qenc. Şikir ji navê Xwedê re gelê xwişk û bira, edlayî we re. Ez şikirdarim navê Xwedanê me re, navê bimbarek pîroz be. Seba hezkirina wî, seba rehma wî, seba kerema wî wekî bona me dike. Şikir be navê wî re. Esa jî ez şikirdarim seba vê mecalê wekî ji Xwedê de me re hatiye dayînê şikir be navê wî re wekî em îro dikarin ha pê van online paştinûka jî ha dîsa xebera Xwedê bibên xeber din navê bimbarek pîroz be şikir be navê Xwedê re. Ev çiqa wede ye ev ha vîrûs ketiye vê dinyayê hemîka nivîsara pîroz de dibêje divê bêyî rehma Xwedê bêyî xwestina Xwedê tişte jî nabe. Xwedê wekî îzin daye ev pirsa bîye îro em gerekê bona her tiştî jî şikirbûnê bidine navê Xwedê pîroz şikir ve navê Xudan re. Ya lape hêja ew e wekî emrê me biharmenda de em gumana xwe timê jî bidine ser Xwedê û em nenêrin evan nexweşiya, nenêrin van vîrusa û çi ku dinyayê de diqewime ew bona me biharmenda ew dibêje wekî hatina Xudanê me nêzîk e. Hatina Xudan nêzîk e lê gele meriv îro ji Xwedê dûr in, gele meriv îro naxwazin Xudan Îsa bihar kin, bihariya xwe lê bînin û ewî qebûl kin çawa Xudan û xilaskar. Gelê xwişk û bira wekî em gele car dibên jî xeber jî didin ji kitêba pîroz, ji xebera Xwedê em xeber didin. Em bona hezkirina Xudan dibêjin, bona azakirina wî jî dibêjin. Lê em isa jî xeber didin bona wê dîwana tê, bona wê xezeva tê ser vê dinyayê de wê bê ew xezeva Xwedê, ew hêrsa Xwedê wê ser vê dinyayê de bê wekî meriva bihariya xwe kurê wî neanîn û ew qebûl nekirin çawa Xudan û xilaskar. Gelê xwişk û bira gerekê îro her meriv jî gerekê em bijin zanive wekî hatina Xudan nêzîk e û Xudan îro gişta jî hez dike dixwaze wekî her meriv jî azayê bivînin û xilas bin. Xudan dixwaze wekî gişta jî aza bivîne, ew mirina tu kesî naxwaze. Ewî kurê xwe şande ser vê dinyayê wekî meriv bihariya xwe wî bînin. Ez dixwazim îro çend ca ji kitêba pîroz em ê bixwînim. Ez bona du mileta em ê xeber din, bona du bajara, du ca wekî cîkî Îsa qebûl kirin lê cîkî wana gotê ji topraxa me derkeve here vira nemîne. Cîkî û Îsa qe keremet jî nekiribûn aqender ewî xeber da tevî kulfeteke Semerî wextê nivîsara pîroz de lêkiriye Îsa wextê hat nêzîkî bajarekî bû bajarê nêzîkî Semeryayê bû wira bajarek hebû. Wira nivîsarê serê çara da rêza çara da nivîsa Îsa qewimî ku gerekê ew Semeryayê re derbas bûya. Ew hat bajarekî Semerî ku navê wî Sîxar bû. Ew der nêzîkî wî erdî bû ku Aqûb dabû kurê xwe Ûsif. Wê derê bîr hebû, ew bîra Aqûb kola bû. Îsa ji nivîsarê wekî kulfeteke Semerî hat ji wê derê avê bivehere. Nivîsara pîroz de dibêje divê Îsa gote wê kulfetê avê bide ez vexwim lê ewê kulfetê gotê da got tu cihû yî, tu ji min semerî avê dixwazî. Çimkî ewê Îsa got heleqtaya cihûya tevî ya miletê başqe tune bûn tevî semeriya tune bûn. Lê Îsa tevî wî xeber da, Îsa gelek jê re xeber da û ew ê pirs dane Îsa. Îsa bona ava jiyanê jê re got ku wekî te zanîbe kê ji te avê dixwaze, te yê xaxa ji wî av bixwasta wê ava jiyanê bida te. Vê derê em divînin ev kulfeta ez gelekî dirêj nakim ez ê ji rêza 25 de bixwînim kulfetê jê re got. Ez zanim ku Mesîhê bê, awa gotî yê kifşkirî. Gava ew bê, ew ê dereqa her tiştî me re kilîke. Îsa jê re got, Ez ew im ku tevî te xeber didim. Gelê xwişk û bira, eva bextewarîke gelekî mezin e. Eva kulfeta emrê wê, jiyana wê, wî bajarî de ne rast bû. Ew ê pênc caran mêr kiribû, tevî yê şeşa jî dijît. Lê Îsa tevî wî xeber da, ew ê Îsa re got, Ez zanim wekî Mesîhê Xwedê wê bê û bextewariya vê kulfetê ew bû wekî ew ê tevî Xudan xeber dida û Îsa jê re vekir wekî ew Xudan û Xilaskar e ku eva ez im. Û em kitêba pîroz divînin wekî ew kulfeta çû bajarê xwe, çû cemeta bajar re got, bajarvan re gilî kir, got, Werin ev merivekî çi ku min emrê xwe de kiribû ewî temam min re gilî kir, werin tîna xwe bidinê ev xaxa Mesîhê nîne hatiye vê derê. Û kitêba pîroz de rêza 39 de nivîsar e, Gelek semerî ji wî bajarî bariya xwe li wî anîn bi gotina wê kulfetê ku digot, Hemû tişt ku min kiriye ewî min re got. Û gava semerî hatin cem wî lava jê kirin ku ew li cem wana bimîne. Ew jî du roja li wê derê ma. Gelê xwişk û bira îro esa ji Îsa ber derê dilê hemû merivî sekinî ye, lê dixe esa ji dibêje kê dengê min bibê dêrî veke ez ê bikevime hundir. Eva mileta ji Xwedê gele dûr ketibûn lê wana pê gotina kulfetekê bariya xwe gotinê wê anîn û wana xaxa Xwedan dît û Xwedan nivîsare lava lê kirin û reca lê dikirin digo were cem me û Îsa pê xwestina wana kir çû nivîsar dibêje du roja li wê derê ma û geleka bona wê xeberdana wî bihariya xwe li wî anîn û ew wê kulfetê re gotin em êdî ne ku pê gotina te bihar dikin lê em xaxa me xaxa bihîst û em zanin ku ev e rastî xilaskarê dinyayê. Şikir ve navê Xwedê re wekî em bijin tez em ê niga cîkî dinê jî bixwînin û em ê van her bajara, van her cemeta, van her mileta em ê hemberî hev kin û em ê bivînin. Vê derê Îsa tu keremet nekiribû bona van cemeta wekî wana bidîta û bariya xwe lê banyana. Ewî aqender ew ê kulfetê re emrê wê jê re gilî kir ku wekî ew çi merî ye û ewa ew kulfet çû şeherê xwe, çû bajarê xwe û cemetê re gilî kir û pê xeberdana wê kulfetê geleka qe Îsa nedîtibû jî lê bariya xwe li Îsa anîn. Wana çaxê hatin Îsa dîtin û bajar de Îsa bona padşatiya ezmana bona tovekirinê, bona hatina xwe, bona xilaskirina ruhê benda wana re xeber da, wana hingê Îsa qebûl kir. Û bariya xwe li wî anîn û wana kulfetê re digot Emîdî ne hewce ne wekî tu me re gilîkî Emîdî xaxa dibên û divînin wekî ev rastî jî ewa xilaskarê dinya ye şikir ve navê Xudanê me re. Ez ê niga ji kitêba Markos serê pênca de bixwînim issa jî bona Bajarekî din ê Îsa jî bona wan bajarvana çaxê wana Îsa qebûl nekirin ji bajarê xwe de. Em ez ê serê pênca de rêza yekê de bixwînim. Ez giştî naxwînim, ez ê Îsa nav re bixwînim wekî wede ji gelê neçe gelê xwişk û bira wekî em bin kê jî dixwaze Eva kitêba Marqos de ji rêza yekê hetanî rêza bîstî dikarin bixwînin û temam hûn ê fehm bikin vira bona çi tê xeberdanê. Ewana vira nivîsare ewana derbazî wî berî Gola Celîlê bûn û gihîştine topraxa Giresînê. Gava ku Îsa ji qeyikê derket, hingê ji nava goristana de merivek rastî wî hat. Hat ku rehê heram pê re bû. Ew nava goristana de dima û tu kesî îdî nikaribû bi zincîra jî ew girê da, çimkî gelek car ew bi qeyd û zincîra girê dabûn lê ewî zincîr jî qetandibûn û qeyd jî şikênandibûn. Tu kesî nikaribû ew zeft kira. Issa jî dibêje ewa timê şev û roj nava goristana de, çol û çiya de, ruhê heram ew dibir, ewî xwe kendala dixist, ewî xwe kevira dixist, ewî xwe birîndar dikir. Ruhê heram ew dibirine nav gor, ewî dikire qîreqîr. Issa sawa wî merivî hebû wekî ewê rê de jî rêwî jî nediçûn nedihatin. Bajarvan dirtîyan wê derî jî wê derê re jî derbas bûna. Lê Îsa pê rema xwe ye pîroz ewî merivî hate remê. Û ew meriv qenc kir, ew ku cin lê derketin. Îsa çaxê ewî reca Îsa dikir digo, Min nede cefê, tu wext zûtir hatî min didî cefê. Îsa lê pirsî got, Navê te çi ye? Got, Navê min Kameşker e. Wana lava Îsa dikir digo, Me ji vê topraxê dernexe. Ûra sûrîkî berazayî mezin diçêriya. Wana lava Îsa dikir digo me bişîne nava beraza, Îsa îzin da ew çûn ketine nava beraza. Û wê hingê beraza xwe jor da qeyê da avîte golê û xeniqî. Berazvan revîn çûne bajar. Bajar de gilî kirin çi ku qewîme, çi hatiye serê ewî cinaketî Îsa jî beraza. Û kitêba pîroz de nivîsar e wextê bajarvan derketin ewêd ku ev yek dîtibûn cimetê re gilî kirin ku çi hatiye serê wî cinaketî û beraza. Hingî ewna reca wana reca Îsa kir ku ew ji topraxa wan a here. Ev cimeta hatin, çav ew merivê cinaketî ketin, dîtin ku kincê wî lêkirî, hişê wî sêrî, ber lingê Îsa rûniştiye xeber dide. Wana ev tişta dît, lê wana nivîsare divê reca Îsa kirin ku ji topraxa me derkeve here. Gelê xwişk û bira, em divînin evan merivana hê dixwastin evna qayil bûn wekî cin nava wan de bimana. Ewna wî tiştî qayil bûn lê azakirina Îsa evna ne qayil bûn. Wana ew kerema ku Îsa seva vî merivî kiribû jî wana ber çavê xwe dîtibû û zendegirtî jî mabûn, dîsa bariya xwe wî neanîn. Di vê risasê ew girtibûn, ewna dirtisiyan, ewna dirsiyan, ew ji cinan ne dirtisiyan, lê ji Xwedê dirsiyan. Xwedê hatibû wana aza ke, lê wana nexwest ku ew têkeve bajarê wana. Hingê riya wî birîn ku ji bajarê me here nekeve vê derê. Em vê derê divînin rêza hîjda de gava vê derê. Nivîsare gava Îsa kete qeyikê ewî ku cinaketî bû. Reca jê kir ku tevî wî here, lê Îsa nehişt û jê re got, Vegere mala xwe û neferê di mala xwe re bêje ku Xwedê, Xudan bona te çi kir û çawa li te hate remê. Ew jî çû û dest pê kir çi ku Îsa bona wî kiribû, qeza Dekapolîsê de bela kir û her kes ecêmayî dima. Şikir ve navê Xwedê re. Gelê xwişk û bira, ev meriva çi ku Xudan bona wî kiribû, ewî nedixwast ji Xudan dûr keta lê Îsa jê re got, Here! Here neferê xwe re bêje Xwedê bona te çi kiriye. Ew jî çû û dest pê kir wana re gilî kir wekî Îsa bona wî çi kiriye. Ev xebera vira dide kifşê wekî Îsa ça Xudan, Xwedê û Xilaskarê ruhê meriva ye. Îsa efrandarê erdê û ezmê ne. Gelê xwişk û bira îro emrê me geleka da jî gelek keremetê Xwedê bûne. Keremeta mezin ew e wekî Xudan Îsa ji ezman bona me peya bû, em nava vî di vê dinya indabûyî de dîtin û em nas kirin çawa zarê xwe. Şikir ve navê wî pîroz re. Bona wan sozê wî wekî ewî me re da, bona wê azakirina wî wekî ewî me re aniye pê navê xwe yî pîroz, em îro aza ne pê navê Îsa yî pîroz. Îro Bav Xudan me nas dike Çawa zarê xwe pê navê Îsa şikir ve navê wî re eva keremeke gelekî mezin e wekî ewî bona me kiriye. Îro gelek meriv jî mîna vê cimetê dibêjine Îsa here ji qeza me derkeve. Here nêzîkî me neve, dûrî me here ewna îro înkar dikin. Ewna îro naxwazin Îsa nas bikin çawa Xudan û Xilaskar. Mîna vî miletî çaxê derketine pêşiya Îsa. Îro gelek milet, gelek cimet divînin, ew kirina Xwedê, kerema Xwedê jî divînin lê dîsa bihariya xwe li Xwedê naynin. Navê Xudan pîroz ve. Îro Xudan seva me gele tişt kiriye, ew azaya Xudan pêşkêşî me kiriye bona heta hetayê navê wî pîroz ve gelê xwişk û bira. Ez ê niga cîkî jî bixwînim û em ê pey vê re dua bikin eva kitêba Markos ya Lûqa serê 19 de. Ez ê bixwînim. Eva serhatiya merivekî kore Bartêmayo ji bajarê Herhayê vira nivîsare gava ew nêzîkê Îsa nêzîkî Erhayê bû, yekî kor li serê rê rûniştî pars dikir û gava bihîst ku elelet ber wî re derbas dive, pirsî, Ev çi hewal e? Wî re gotin, Îsayê Nisretê derbas dive. Hingî ewî kire qîrîn û got, Îsa, kurê Dawid li min were remê. Û yê ku pêşî diçûn Li wî hilhatin ku dengê xwe bibire, lê ewî hê dikire qîrîn, Kurê Dawid, li min were remê. Îsa cî da sekinî û emir kir ku ewî bînine cem wî. Û gava kor nêzîkî wî bû, ji wî pirsî got, Tu çi ji min dixwazî ku ez bona te bikim? Ewî got, Xudan, dixwazim çavê min vebin. Û Îsa wî re got, Bira bivînin. Bihariya te tu qenc kirî. Û destê xwe da çavê ewî, çavê wî dîtin da pey Îsa çû û şikirî dida Xwedê. Temamiya wê cimetê ku ev yek dîtin, Pesnê Xwedê didan şikir ve navê Xwedê re. Gelê xwişk û bira eva meriva temamiya emrê xwe de kor bû ewî tişt nedidît. Lê ewî bihîstibû. Bona Îsa ewî bihîstibû. Çaxê Îsa derbas bû ewî ji cimetê pirs dikir ev çi ye, çi deng e, çi hewal e. Wî ra gotin Îsa, Îsayê Nisretê derbas dibe. Û ewî dikire qîrînî gayz dikir, Îsa, kurê Dawid min were rehmê. Li gelê xwişk û bira yê xirab, dijminê ruhê meriva, pê destê gele meriv wê derê zordestî dikir wekî ev meriva dengê xwe neke, gazê Xwedê neke, azan neve. Wekî çavê wî venevin ew nevîne. Lê bihariya wî isa zef bû, ewî hê dengê xwe bilind kir û kire qîrînî gazê dikir, Xwedan, kurê Dawid, min were remê. Îsa dengê wî bihîst sekinî. Gelê xwişk û bira, îro Îsa hake, îro Îsa derê dilê te jî dixe. Derê dilê her kesî dixe. Îro îznê nede wekî Îsa kêleka te va derbas ve here. Gazîkê da ew ê cawa te bide. Gazîkê da çimkî Kitêba Pîroz da nivîsare ew ê ku gazî navê wî dikin wê şermiyê de nemînin. Ew ê ku bariya xwe wî tînin wê xilas bin. Şikir ve navê wî re. Îro nehêle ku Îsa kêleka te re derbas be, kêleka dilê te re derbas be. Derê dilê xwe îro veke, îznê bidê bira têkeve dilê te wekî azayê pêşkêşî te ke. Eva merivê kor em divînin wekî ji diya xwe jî bûbû kor bû. Ez nizanim eva çend salî bû, 40 bû, 50 bû, 30 salî bû, emrê wî ez nizanim eva çend salî bû. Lê evî temî emrê xwe de merî nedîtibûn. Ewî temamî emrê xwe de ewî qet tişt nedîtibû, ewî riyê tavê jî nedîtibû. Ewî zanibû wextê germ e wîsane tav heye. Meriv diçin tên ewî rengê merivan nedîtibû. Lê em ez dixwazim bêjim wekî bextewarîke gelekî mezin bû seva vî merivî. Wekî ewî wextê çavê wî vebûn, ewa li ber Xwedan sekinîbû, ewî Îsa dît. Cara pêşinê ewî sûretê Xwedê, sefetê Xwedê dît. Şikir ve navê Xwedanê me re. Û nivîsara pîroz dibêje evî merivî şikirî dida Xwedê û pey Îsa diçû û erelet jî temam zendegirtî mabû. Îro gelî xwişk û bira, gelî guhdara, gelî temeşevanê hêja. Her kê dixwazî Xwedan bivînî. Gerek îro bihariya xwe tu wî bînî. Ne ku tu gerek îro hiviya keremeta vî wekî keremetek emrê te de bibe. Carekê pey rabûna miriyan re Îsa çaxê ji mirinê rabû. Foma şagirtê wî yek wê derê nîn bû, lê çaxê hat ewî got hetanî ez nevînim, heta dest xwe nedime ser birînê wî, heta destê wî lingê wî nevînim ez bar nakim. Lê di Kitêba Pîroz de nivîsare pey heşt roja re dîsa şagirtê wî tencikî tovbûyî bûn û fama jî wê derê bû. Îsa hat nava wan de sekinî. Silav da wana û gotê da, Werê destê min bivîne, dest xwe bîne kêleka min e, birînê min bivîne. Û ewî got, Xwedanê min, Xwedê min. Îsa lê vegerand gotê da, got, Tu divînî, seva wira tu bihar dikî, lê xwezlî li wan yê ku nedîtine û bihar dikin. Gelî xwişk û bira, ev merivê kor hêja me bona wî xwend, ewî Îsa nedîtibû, lê ewî bihariya xwe Îsa anî wekî Îsa ça Xwedan û Xilaskar dikare çavê wî veke. Û ew hate cem Îsa, Îsa jê pirsî, Tu çi dixwazî ez bona te bikim? Ewî got, Ez dixwazim bivînim. Îro tu çi dixwazî Îsa bona te bike? Îsa dixwaze emrê heta hetayê pêşkêşê te ke û te ji guna aza ke, te ji hukmê mîrê cin aza ke, te ji destê mirinê derxe, te ji cenemê aza ke, ji mirina duda te xilas ke. Îsa aqwa tişt dixwaze bona te bike. Lê îro gele meriv dixwazin ese keremeta bivînin. Tişta bivînin wekî pê wê yekê bihariya xwe bînin. Gelê xwişk û bira. Navê Xudan pîroz be. Xudan got, Xwezlî ye ew merî yê ku nedîtiye û bihariya xwe tîne. Îro gele merivan re ez dikarim bêjim bawermendê Îsa re gijî xwezlî ne ew ê ku nedîtine lê bihariya xwe Îsa tînin. Keremeteke mezin bajar de bûbû Dekapolisê de qeza Dekapolisê bûbû ew cemaetê dîtibû xaxa hin zendegirtî mabûn hin jî Îsa qebûl nekirin. Îro Îsa jî evê dinyayê de dibe. Gele meriv îro gelek keremet dibînin lê dîsa bihariya xwe nayînin. Bira navê Xudan pîroz be. Bira Xudan bihariya we gişta jî zêde ke. Gumana xwe bidine ser Xudan, çimkî Xudan e xilaskarê me, Îsa ye xilaskarê me. Bira navê wî bimbarek pîroz be. Ez şikirdar im seba vê mecalê wextê Xudan îro ev mecala pêşkêşî me kiriye. Şikir be navê Xudan re. Û ez dîsa diweklînim wekî emrê geleka de gelek keremet jî bûne. Wekî tu îro pê Ruhê Pîroz nixamtî hatî nixumandinê eva keremeke gelekî mezin e. Kerema lape mezin ew e emrê te de wextê bûye. Çimkî Xudan pê Ruhê xwe yê Pîroz îro dilê te de ye. Vê keremê zêdetir îdî çi lazim e? Tişt ne lazim e gelê xwişk û bira. Keremeke din e jî ez bêjim wekî ev kerem ew kerem e wextê Xudan emrê heta hetayê pêşkêşî te kiriye. Navê te ezmana de nivîsaye. Tu nas kirî çawa zarê xwe. Şikir ve navê Xudanê me re. Îro Xudan kitêba Eyantiyê de dibêje, Ez li ber dêrî sekinî me û dêrî dixim. Kê dengên bibê dêrî veke, ez ê bême hindir. Navî bimbarek pîroz ve. Şikir ve navê Xudan re. Ez ji Xudanê xwe razî me. Xudanê min seba min gelek keremet kirine. Gele tişt kiriye. Gele tişt Xudan gele car jî ez ji destê mirinê jî derxistime. Lê wekî careke din ê Xudan îznê bide pê rema Xwedê ez ê şehadetiyê bidim seba wan çi ku Xudan bona min kiriye gelê xwişk û bira. Isa jî ev merivê hanî çinaketî wextê çin lê derketibû Xudan gotê da ku here mala xwe û bêje Xudan bona te çi kir. Ewî çû gilî kir. Îro em her kes me em dikarin bisekinin gilî kin wekî Xwedê bona me çi kiriye. Ewî çi em dîtin, ewî çi em nas kirin. Navê wî bimbarek pîroz be. Ew gunê me, ew xiraviyê ku em nav da bûn, ew kirê me dikirin wekî niga dikeve bîra mixaxa ez gele car şêrm jî dikim ji wan kirê xwe. Lê Xudan berê xwe li min negihastiye. Ewî me'dê xwe jî ji wan kirê me lev nexist. Ewî destê xwe da ser me em temiz kirin. Em nas kirin çawa zarê xwe. Şikir ve navê Xudan re. Navê wî bimbarek pîroz be. Şikirdar im navê wî re. Wekî ewî rûmeta xwe ya ezmana hişt. Ji ezmên peya bû bona me hat çû ser Golgotayê hate xaçkirinê. Dewsa me ewî ew cefa kişand, dewsa me ewî ser wî xaçê kire nalîn. Bona xatirê wê yekê, çimkî ew naxwaze wekî tu qûl bende here inda ve. Indabûn ew e gelê xwişk û bira, wekî mirina tu de heye, cehenem heye. Xwedan bona xatirê wê yekê ji ezman peya bû. Wekî meriva ji destê mirinê, ji destê cehenemê, ji destê mîrcin aza ke, navê wî bimbarek pîroz be, wekî ewî ew tişt kir. Ewî ew alt kirin. Îro kilîta mirinê ya cehenemê destê Xwedan de ye. Gişt bin hukmê wî de ye. Ew îro dikare aza ke. Îro tu dikarî dilê xwe ber wî vekî û gazê navê wî pîroz kî. Navê wî bimbarek pîroz be. Lê mîna vê cemaeta vî bajarî nekin wextê gotine Îsa ji topraxa me derkeve here. Mîna ev cemaeta Semerî bikin. Cemaeta Samaryayê gazî kirinê de birin, teglîf kirin û bi xeberê wî jî bihariya xwe lê anîn, qebûl kirin. Esa jî ev mervê hanî gor, pey dikire qîrîn, kazî dikirê de, Îsa kurê Dawid min were remê. Îro Xudan rema xwe bona me gişta jî kiriye navê bimbarek pîroz be. Em ê niga dua bikin. Em ê pesnê Xudan bidin Xudanê me hêja ye. Wekî layê te Îsa qebûl neke îro tevî me dikarî çok bidî gazî navê Xudan kî. Gazî kê de ew ê bisekine û ew ê cawê te bide. Çiko ew dixwaze bona te bike tu nizanî lê wekî tu bixwazî ew ê bike. Ew dixwaze emrê heta hetayê pêşkêşî te ke, ew dixwaze te ji guna aza ke. Ew dixwaze wekî tu pîroz bî, temiz bî. Tenê derê dilê xwe veke û pê zarê xwe jî îro îqrar ke, bihariya xwe Îsa bîne, navê bimbarek ve. Ez şikirdar im navê Xudan re. Navê pîroz ve hetanê hetayê. Amîn. Em ê niha dua bikin. Şikir ve navê te re Xudanê me yê erdê û ezmên. Ez şikirdar im navê te yê pîroz re Bavê me yê ezmana. Seba vê mecalê, seba vê rojê wekî te pêşkêşî me kiriye Xudan. Seba kerema te Xudan wekî te seba me kiriye Bavê me yê ezmana ez şikirdar im navê te yê pîroz re Xudan. Bavê min ê ezmana. Ez şikirdar im navê te re bona wê gumanê wextê te da me. Wekî te em bê guman nehiştin Xudan. Te pê bedena xwe Xudanê me yê pîroz. Derê ezmana bona biharmendê xwe vekir Xudanê min şikir ve navê te re. Ez şikirdar im navê te re Îsûs, Bavê min ê ezmana. Şikirdar im navê te re Xudanê min, Xwedayê min. Wekî te rûmeta xwe ya ezmana hişt. Tu hatî, tu çûy ser ew xaçê Golgotayê, te cefa kişand. Bavê me yê ezmana. Te rî azakirina meriva da, te esa meriv hez kir wekî tu çûy ser xaçê hatî xaçkirinê. Wekî te xistin jî, te dixistin jî, sûrtê te jî xistin, lê te bona wana dua dikir, te digot bavo bibexşîne ewna fehm nakin. Ez şikirdar im navê te yê pîroz ra bona wan duayê te wextê te bona me kiriye Xudan. Ez recayê te dikim bavê min ê esmana. Seba miletê xwe yê êzdî Xudan. Tu miletê me were remê bavê esmana wekî te nas bikin çawa Xudan û xilaskar. Te nas bikin wekî tu tenê tu yî Xwedê, tu yî efrandarê erdê û ezmên, tu yî Xwedê sax, tu yî azakirinê ruhê benda Xudan. Tu rema xwe ser wî miletî bike, Xudan te rema xwe kiriye, lê Xudan, tu isa bike wekî ew te nas bikin çawa Xudan û Xilaskar Bavê min ê esmanan. Ez şikirdar im navê te yê pîroz re Bavê me. Şikir navê te re. Bav ku Ruhê Pîroz. Amîn. Hezkirina. Edlay were xwişk û birayê min neşîrin. Em razî ne ji Xudan, heta Xudan ev mecal dide me. Heta em îro xebera Xwedê dikarin bibên, dikarin daha bikin. Van roja de em divînin çi zemenî de em dijîn, lê em zanin û xebera Xwedê dixwînin. Heta Xudan her gav kengê cimata xwe derbas dikir tengasiya va çednaya va, lê destê Xudan tevî wan bû. Wana didît rema Xwedê, wana didît destê Xudan û Xwedê caba dayê wan dida. Bona wira bira daha Xwedê ser me be van roja da. Em gekî du dilî nebin ser hezkirina Xwedê. Xwedê xaxa ku ez î tevî we me Îsa ez heta axiriya dinyayê. Bona wira bira Xwedê qewatê bide me. Ez dixwazim pê piştî Xudan bixwînim Romayî serê pênca xebera heşta ava lê kiriye. Lê belê Xadê hezkirina xwe hindava me da hingê da kevşê gava em e hê gunekar bûn Mesî bona me mir. Xebera Xwedê em dixwînin û vira divînin hata lêkiriyê Xadê hezkirina xwe hindava me da hingê da kevşê gava em hê gunekar bûn. Em divînin hezkirina Xwedê, rema Xwedê, ezmana va Xwedê negot, gote cimatê yan vê dinyayê ez we hez dikim. Na, ewî pê kirêt xwe da kevşê heta me hez dike kengê kurê xwe şande ser vê dinê. Bona wira lêkirî em dixwînin Xwedan hezkirina xwe hingê da kevşê kengê em gunekar bûn Mesî bona me mir. Îsa ser xaçê bona me mir lê roja sisiya ji miriya rabû. Gelo xwişk û birayê çîran, em zanin cefê Îsa ser vê dinê. Ew kurê Xwedê bû, xaxa padşa bû esmana, lê wî hişt padşatiya xwe hate ser vê dinê, kete delqê însên. Bû mîna meriva, heta mirinê ra jî qayl bû, ew jî mirina ser xaçê. Û gelo xwişk û birayê çîran, Îsa û cefa dît ser xaçê û got ser xaçê hate serî. Lê bav Îsa lê bilind kir û navekî Îsa pêşkêşê wî kir hata ji hemû nava bilindtir e. Bira daha Xwedê ser me be, hata îro em pêga Îsa ve diçin, em zanin me bihariya xwe kê aniyê û em riya Xwedê de diçin û vê rê de gelek çetnayî em tengasî çavpêşiya xwe divînin ya te derbas bûne vê tengasiyê ve jî û me dîtiye destê Xudan. Bona wira Îsa got, Hata teng e ew derî û rê kîjan ber va xilasbûnê dive û hindik in kîjan vê rêyê dibînin. Bira Xwedê qewatê bide me û. Xudan rêberî me bike, hata em dengê wî bibên, em guhdariya wî bikin, hata her tiştî de bêjin Xudan em tev qirara te qayil dibin, tev xwestina te qayil dibin, çawa tu dixwazî emrê me de bira wisa be, nek çawa em dixwazin. Em îsa bêjin Xudan tu dizanî emrê me, tu zanî çawa me xilas kî, em gelek cara meriv in, em rê hêsa digerin, hata çawa me re qenc e, çawa me re baş e, lê ew rê ber ve hindabûnê dibe, lê Xudan zane çi rêyê ve me bive, çawa me bive, ça me temiz ke, hata em hêja bin bikevine padşatiya Xwedê. Bona wira gelo xwişk û birayê çi ye? Em Zebûra dixwînin, hata Xwedê emrê Dawid de jî çawa şixul dikir, tevî wî xebat dibir û Xudan gotê data çavê min ser te ye û got ez ê wê rêva te bivem hata kîjan tu gekî herî û çavê min wê ser te be. Îro çavê Xudan ser me ye, Xudan vê rêva me dive kîjan xilasê jîna heta heta ye. Gele tişt me re fehmdarî nînin îro gelo xwişk û birayê çîran çawa Îsa emrê Sîmon da kir, Sîmon got tu car ev tişt wê nebe, çawa tê ev tişta bikî heta nigê min gekî bişoy. Gelo xwişk û birayê çîran lê Îsa gotê de ez niha çi dikim tu fehm nakî lê paşê tê fehm bikî. Bira Xudan rêberî me bike, gelo xwişk û birayê çîren, îro hezkirina Xwedê dide kifşê, wata çiqasî me hez dike, çiqasî me sebir dike, lê gelek cara meriv fehm nake yan dudilî dibe ser hezkirina Xwedê. Bona wira gelo xwişk û birayê çîren ez xebera Xwedê dixwazim bixwînim Lûka serê pênca xeberê çara awa lê kiriye, kengê Îsa xeber danasîn dikir û gelek meriv dibihîstin xebera Xwedê û vira lê kiriye xeberê çara Lûka serê pênca xeberê çara hetanê heşta. Çaxa ewî xeberdana xwe xilas kir, Şimûn re got qeyikê bibe cêkûr û torê xwe bavêjine nêçîrê. Şimûlê vegerand û got, Mamosta, me temamiya şevê kir nekir, tiştek negirt, lê bona xatirê te ez ê tora bavêjimê û gava asa kir aqas mesî girt ketinê ku torê wan diqetiyan û bi nîşanê gazî hevalê xwe yê qeyikê din de dikirin ku bên aliyê wan bikin û ewna hatin her du qeyik jî tijî kirin, hindik mabû noq bûna. Gava Şimûn Petrûs ev yek dît xwe avîte çokê Îsa got, Xudan, dûrê min here, ez yekî gunekar im. Gelo xwişk û birayê çîrem xebera Xwedê dixwînin? Hata Îsa got, kengê danasîn kir, xeberê xwe xilas kir û got hata torê xwe bavêjine cêkûr. Lê Petrûs xaxa Sîmon got me temamiya şevê me tu mesîk jî negirtiye, lê boy xatirê te ez ê wan tora bavêjimê. Pê ew xebera Îsa kir û em dibîne çi qasî wana mesî girtin û hetanê qeyika wan jî noq dibû. Gelo xwişk û birayê çîren kengî ev kereme dît Petrûs, Sîmon hata dît û got, Xudan, dûrê min here, ez merivekî gunekar im. Gelo xwişk û birayê çîren, bira Xwedê qewatê bide me. Rastî jî Petrûs dît xwe gunekar û kengê pê xebera Xwedê kir, her tişt dî destê Xudan. Bona wira van roja de heger em pê xebera Xwedê bijîn, em guhdariya Rihê Pîroz bikin, guhdariya Xwedê bikin, Xwedê ew şixulya te emrê me de destpêlj kiriye jî wê nivî de nehêle xwişk û birayê min, wê bive hetanê xilaziyê. Îro lazim e ez û to pê xebera Xwedê bijîn. Îro tengasiyê yê rast gelek in. Îro tengasiyê yê rast gelek em xebera Xwedê dixwîne Zebûra lê ji wan hemûya Xudan azad dike. Bona wira îro Xudan bira rêberî me bike at em zanibin xwestina wî. Xwestina wî çi ye emrê me de lê kiriye xebera Xwedê Romayî serê dozda xeberê dida qencî, xaşî û kamilî ye. Ewa qirara wî, xwestina wî emrê me de. Ew merivê ata dixwaze qirara wî bîne serî. Ew zanata xwestina Xwedê qencî ye bona wî. Ew bona her tiştî xebera Xwedê me em dixwînin. Divê her gav. Bona her tiştî şikirî bine Xudan. Dixe me îro emrê me de çetnayî jene, cefa jene, lê îro Xwedê me hîn dike nava wan tengasiya de jî em şikirî bidine Xudan. Çimkî em kengê da caba dahê xwe distînin, wî çaxê meriv dikare şikirî bide, yan Xwedê kerematekî dike em dikarin şikirî bidine Xudan, lê kengê meriv nava çetnayê de, nava tengasiya de şikirî dide Xwedê, ew wî çaxê yê xirab cih xweş nayê, kengê zarokê wî şikirî didine Xudan. Çima? Çimkî Xwedê zane emrê me, zane dilê me û zane çi rêyê va me bive. Bona wira îro ez û to bêjin Xudan, bira emrê me de çawa em daha dikin Bavê me yê ezmana, dibêjin bira qerara te be çawa li ezmên isayê ser dinê, îro emrê me de bira qerara wî be, bira xastina wî be. Bona wira Xwedê her tişt emrê me de çi dike, ev bona kara me ye, bona xilasbûna rehê me ye. Bona wira îro dê bavê me xûn û goşt bona wedekî kin me şîret dikin, lê bavê rehê me ew her tişt dike bona xilasbûna rehê me. At em bikaribin tevî wî bin, at em bicedînin tevî wî bin esmana û Xudan wê rêva me dive û me temiz dike, at em pîroz bin, çimkî tu gune wê werne be padşatiya esmana. Em xebera Xwedê hata dixwînin, çawa emrê Petrûs Sîmon de Xudan ew dest pê kir ev şixulê xwe û Petrûs xwe xwe dît xwe gunekar û zanibin em emrê me her yekê de Xwedê tevî kê şixul dike, tevî şikestiya, kengê meriv xwe gunekar divîne, gelekî xwe kêmasiyê xwe divîne, Xwedê tevî wan şixul dike û Xudan em zanin ew şixulê di emrê Petrûs de Sîmon de dest pê kir û em divînin emrê wî de çawa Petrûs Sîmon bir, em zana te xebera Xwedê dixwînin, ata Îsa go, gote Petrûs tê sê cara min înkar bî, sê cara înkar bî, lê Petrûs digo kê ji te înkar be, ez tu car, ez hazir im, hetanî kelê jî, heta mirinê jî ez tev te hazir im. Gelo xwişk û birayê çîre, lê Xwedê îzin da û wî çaxî Petrûs dît, ewî dît xwe û lê kiriye, hata çû kelekel giriya. Çima? Gelo xwişk û birayê çîrin bo newra Xwedê gelek cara îzin dide emrê me de, nava çetnayê cêrbandina de, hata meriv îro xwe bivîne, xwe ana nanke, ne kê pêşberî xwe, lê ez û tu em xwe ana nakin bê Xudan, îro ez hewceyê te me, Ez dixwazim te tu min bigozî, ez dixwazim te tu min hîn kî, ez bîna te şikestî bim û dilmilahîn bim, hata ez nefsa xwe re rehetiyê bivînim. Bo newra Îsa wê de tenê me hîn dike, hata em ji Îsa hîn bin şikestî, hata û dilmilahîn bin. Bo newra daha Xwedê bira ser me be, gelo xwişk û birayê çîren, Îsa got ji min hîn bin, ji min hîn bin, îro lazim e ez û tu hîn bin, çawa Îsa wê rêva çû, qerara bavê anî, sêrî Îsa jî ez û tu, bira daha Xwedê ser me be û em xebera Xwedê dixwînin, Iyana serê 21ê, kengî Îsa ji miriya rabû. Ûra lê kiriye, wana du cara ca wana Îsa dît, şagirtê Îsa, lê dîsa xebera Xwedê em dixwînin, hata Îsa serîk da şagirtê xwe, lê kiriye Iyana serê 21ê xeberê sisiya hetanê hefta. Şimûn Petrûs wan re got, Ez diçim ku Mesîha bigirim. Wana wî re got, Em jî tevî te tên. Hinkî ew rabûn çûn ketine qeyikekê, lê wê şevê Tu tişt negirtin. Gelo xwişk û birayê çîren, Îsa ji miriya rabû û şagirtê wî wana Îsa dît. Lê dîsa Petrûs, Sîmon, dîsa çû jîna xwe ya kewan û gote şagirt ez diçim Mesîha bigirim û wana got em jî tevî te tên. Lê kiriyata wana wê temamiya şev wana tu Mesî negirt gelo xwişk û birayê çîren û vira lêkiriya xeberê çara berbang Îsa li devê golê sekinî li şagirta nizanbû ku ew Îsa ye. Hinkî Îsa gote wan, Lawikno, we tişt negirtiyê, wana lê vegerand û gotnê, Na. Ewî gote wan torê xwe bavêjne aliyê qeyikê rastê, hûn ê bigirin. Wana jî tor avîtê û ji wan dest gelekbûna masiya nikaribûn ku tor bikişandana. Hinkê wî şagirtêd ku Îsa ji hez dikir Petrûs re got, Ew Xudan e. Gelo xwişk û birayê çirê em dibînin, hata bê Îsa meriv tu tişt nikare bike, bê Xudan. Gelek caran meriv dixwaze bê Xudan îro riya here wê gavê gavê xasa bavêje çawa ew dixwaze, çawa wî re hêsa ye. Lê Xudan gelek caran me hîn dike, hata bê min hûn tiştekî nikarin bikin. Bona wê em xebera Xwedê dixwînin. Ana temamiya şev lê kiriye, hata wana Tu Mesî negirte, lê Îsa kengê kara berbankê ewî serîkî da wan. Em divîne hezkirina Xwedê, em divîne hezkirina Îsa, ata ewî xûn rêt ser xaçê, bona wira her rehek îro bona wî gelekî biha ye. Û Îsa gotê de ewî xaxa bona şagirtê xwe xem dikir û gotê ata tora xwe bavêjne milê rastê, çawa bavêjne aliyê qeykê rastê û hûnê bigirin û wana sa kir, em divîn ata wana gelek mesî girtin, gelo xwişk û bira çirin, îro Îsa xebera xwe me re hiştiyê, ev xebera jînê, keng em pê xebera Xwedê dijîn, em pê xebera Xwedê îro gavê xwe davêjin, em divînin rehma Xwedê ser me, em divînin destê Xwedê û Xwedê daha Xwedê ser me em divînin gelo xwişk û birayê çirin. Û lêkirî wana gelekî mesî girtin, bona wira ez û tu keng em pê xebera Xwedê dijîn. Û em pê xebera Xwedê gavê xwe davêjin xwişk û birayêt min û em dibînin keremetê Xwedê. Daha Xwedê bira ser me be. Û emrê Petrûs de em dibînin, heta Îsa kengê ew keremet kir, wana dît ew tişta û Îsa sê cara pirs da Petrûs Sîmon, Sîmon Petrûs tu min hez dikî? Û Xwedê civîn hez kir, Xudan hemû bende wî re baha ye û her reh e. Û Îsa gote Sîmon Petrûs, Heta miqatiyê cimata min bê. Gelo xwişk û birayê çîren? Kengê cara sisiya pirs kir ji Sîmon Petrûs û got tu min hez dikî? Petrûs got Xudan tu her tiştî zanî. Tu zanî ez te hez dikim. Îro Xudan ber Xwedê her tişt vekiriye eyan e, rabûn û rûşna me. Xudan dûr ve zane fikrê me, bona wira Xudan zane emrê me gelo xwişk û birayê çîran û zane îro dilê me de çi heye. Bona wira Sîmon Petrûs got Xudan tu her tiştî zanî. Gelo xwişk û birayê çîran û hezkirina Xwedê em dibînin. Xwedê ça şîret kir Sîmon Petrûs, çi rêva bir û Petrûs xax emrê xwe dît û keleke lê kiriye, giriya. Gelo xwişk û birayê çîrin, Îsa ne gotê de, hata tu ji min înkar bûy, na lê keng çima kelekel giriya Petrûs? Çimkî dît hezkirina Xwedê, dît hata nava rengrê Îsa de hezkirin hebû, bona wira ew hezkirin lê gihast. Eva hezkirina Xwedê ye gelo xwişk û birayê çîra emrê me de û em xebera Xwedê dixwînin çi lê kiriye Îyanna serê 21 xebera 18 awa lê kiriye. Ez rast bi xêl te re dibêjim, gava tu xort bûy te xaxa qaşa xwe girê dida û ku derê te dixwast diçûy, lê gava tu kal bî tê destê xwe bilind kî û yekî dinê pişta te girê de û te te bibe wî cê ku tu naxwazî herî. Gelo xwişk û birayê çîra xebera xwe dem dixwînin? Bona Petrûs dibêje Îsa, divê heta kengê tu xort bûy, keng te xaxa qayşa xwe girê dida û ku derê te dixwast tu diçûy, lê kengê tê kal bûy yekî dinê wê qayşa te girê de û wê derê te bive ku derê tu naxwazî. Gelo xwişk û birayê çîra eva qirara Xwedê ye, riya Xwedê ya te Xwedê meriva dixwaze bive, gelek cara meriv naxwaze tev xwestina Xwedê qayl be, lê îro ew merivê hata dixwaze tevî Xwedan bijî, çimkî Xwedan yê isa digere kîjan bi reh û rastî wî dihebîne, çimkî xaxa Xwedê rehe ye û Xwedê ji me hîn dike vê rêyê de hata ez û to bigihîjine padşatiya esmana. Bona wira îro lazim e ez û to bêjin Xwedan bira emrê me de to wê rêyê ve bive, çawa to dixwazî emrê me de bira isa be, daha Xwedê bira ser me be. Bona re ev tengasiya da, ev çetnaya da em îro sebir kin û Xwedê bira qewatê bide me, em xebera Xwedê lêkiriyê em dixwînin lêkiriye Akûb serê yekê xebera duda heta nê şeşa awa lêkiriye. Xwişk birayê min şabûneke mezin hesab kin, gava hûn bikevine nava cûre cûre cêribandina, Femdariyek ku cêribandina bihariya we sebrê pêş de tîne û sebir jî bira bi dûmka dirêj be wekî hûn kamil û giştî bin û tu kêmasîke we tune be. Gelo xwişk û birayê çîran xebera Xwedê em bira dixwînin heta lêkiriyê şabûneke mezin hesab kin gava hûn bikevine nava cûre cûre cêribandina Gelo sava çi şabî hata tu dikevî nava cêrbandina, nava tengasiya, lê xebera Xwedê vira divêje hata şa bin, hata hûn dikevine nava cûre cûre cêrbandina û vira xebera sisiya wa lê kiriye, Famdarî ye ku cêrbandina bahariya we sebrê li pêş de tîne û sebir jî bi dûmka dirêj be wekî û kamil û gîştî bin. Ewa Xudan emrê me de dixwaze, hate ez û tu kamil û gîştî bin, hate em îro vê rêva Xudan me hîn dike nava çetnaya, nava cêrbandina, diqe me yek 30 salî pe riya Xwedê de diçe, yek 20 sal, yek teze îro te gavê xwe riya Xwedê de davêje û Xudan vê rêva dive gelo xwişk û birayê çîrin hîn dike, şîret dike, hata her merivek îro gîştî be, hata îro tu kêmasîkê wî tune bi saya Îsa. Lê bira xebera Xwedê em dixwînin, xebera pênca, heger serwextiya yekî jî wî têra wî nake, bira hîvî ji Xwedê bike û wê wê re bê dayînê. Ew bi merdanî dide hemûya û tu kesî bêqedir nake. Lê tenê bira bi bahariyê bixwaze û du dilî nebe çimkî yê du dilî mîna pêlê berê ye ku ji bayê bilind dibin û datînin. Gelo xwişk û birayê çi xebera Xwedê bira me hîn dike? Hata kê serwextiya yekî jî divê têrê neke bira hîvî bike û Xudan bi merdanî dide. Ew serwextbûne ji jorin gelo xwişk û birayê çi heta Xwedê dide û em ê Hîn bin ji Xudan, em ê zanibin rabûn û rûştina Xweda, zanibin çi ye Xwedê xaştê, çi ye qencî, çi ye ta îro xirabî, em ê ji hevdu derxin gelo xwişk û birayê çîran û ew riya Xwedê de me hîn dike Xudan û em îro hev lev derdixin rastî çi ye qencî û çi ye xirabî, çi îro ziyan dide me, îro çi karê dide me gelo xwişk û birayê çîran, îro bona wira Xazilî ew meriv ata îro riya Xwedê de pê xebera Xwedê dijî gelo xwişk û birayçîren pê xebera Xwedê dicedîne gavê xwe bavêje tirsa Xwedê nava dilê wî de heye çimkî ew gavê xwe ber Xwedê davêje û Xudan emrê wî divîne bona wira Xudan ya te tirsa Xudan dilê wan de ye Xwedê wana bilind dike û serwextbûnê dide ji ezmana û xebera dozda wa lê kiriye Xazil li wan merivê ku cêrbandina da teyax dike, çimkî gava bê cêrbandinê rûsipî derê, ew ê kofiya jînê bistîne, kîjan ku Xwedê wan ra soz daye, yêd ku wî hez dikin. Gelo xwişk û birayçîna Xwedê, sozê Xwedê û temiyê Xwedê em divînin vira Xwedê so çi soz daye bona me, Sozê wî gelo xwişk û birayê çîren hata me re bide kofiya jînê lê nava wan cêrbandina lêkiriya hûn teyax dikin çimkî gava bê cêrbandinê rûspî tê derê. Îro nava cêrbandina de carekî diqem ez nesekinan, cara du da cara sisiya diqem me dehe cara jî ez û Xwedê pê wê me hîn dike sebir kim, hata ez hez bikim, bikaribim daha bikim, hata ez îro edlaya Xwedê hinda nekim û pê wê Xwedê me hîn dike gele cara şîret dike û gele cara ji dibe hata nava sebra de em teyax nakin û em têne ber Xudan divên Xudan tu min bibaxşîne, tu rema xwe min bike û cara kedinê û devînata Xwedê dide te qewatê tu derbas divê wan cêribandina de. Gelo xwişk û birayê şîrin bira Xudan rêberî me bike, serwextbûnê bide me va roja de, hata em zanibin Xudan her tiştî dike bona kara me. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîrin, hûn ewra xebera Xwedê her tişt Xwedê bona me dike, bona ez û tu xilas bin. Em ê niha bona xema daha bikin. Îro xem ez baharim hemû malê de her malekî de jî ew xem hene. Em ê daha bikin heta destê Îsa be, rehma Xudan be. Hene çetnayî, hene cêrbandin, hene tengasî, lê Xudan her tiştî zane. Bona wira gelo xwişk û birayê çîren Îsa xebera Xwedê te em dixwînin, lê kiriya te hemû xemê dixwe bavêjine ser Xudan. Çimkî ew xaxa bona we xem dike. Îro em xemê xwe yekî bidine Xudan, bidine destê wî. Ew zane xemê me, ew xaxa bona me xem dike. Bira daha Xwedê ser me be, em xebera Xwedê te dixwînin emrê Pavlos de jî kengê ew gemiyê gemiyê de bû û lê kiriye Pavlos xaxa jûra dibêje xebera Xwedê heta gumana me tinebû me bijîta jî û lê kiriye 14 roja wana ne sterk dît ne jî tev dît gumana xwe gişt birîbûn heta bijîn lê milaketê Xwedê sekinî û got netirse Pavlos tê ber Qeyser bisekinî û Xwedê da xatirê bi xatirê te ew 276 merîv tevî gemiyê de bû Xwedê wana jî xilas kir. Gelo xwişk û birayê çîren bira daha Xwedê ser me be û zaniba te Xwedê tu nahêle me nahêle her gav tevî me ye. Xeme îro wê rêva me dive gele care em dixeme difikirin Xudan kanê hezkirina te hezkirina Xwedê zanibin wata me xay dike her gav lêkirê bona her tiştî şikirî bine Xudan bira Xwedê qewatê bide me û me tijî ke em ê niha daha bikin heta Xwedê zane her tiştî pê baharî em bîne bine destê Xudan amîn daha kin. Şikir navê te re Xudan em ber meznayê te ta dibin em gazê navê te dikin Xudan. Heta tu herî zorî tu zanî xemê cimeta xwe xwişk û birayê me gişta tu qewatê bide her yekê destê te be şikir şikir navê te re em razî ne ji te bona hezkirina te Îsa bona xûna te yê rêtî ser xaçê em razî ne ji te Xudan heta Îsa tu hatî ser vê dinê bona gunehkara Xudan heta hemû meriv te nas bikin te qebûl kin dilê xwe de û xilas bin bona wira em niha dîne ber nigê te hemû xemê xwe dayê te ser cimata te ser xwişk û birayê me gişta be rema xwe her yekê bike şikir be navê te re rema xwe bike destê te be van roja de tu heşyar ke cimata xwe pê bahariyê herin Xudan nava van tengasiya de nava van çetnaya te tu hê qewatê bide heta gumana xwe dayne ser te çimkî tu saxî tu herî zorî Xudan heta du îro heta hetayê Xudan tu yekî tu nayê gihastinê Xudan em merivin gele care em siz dibin ser bahariyê Xudan rema xwe bike bahariya me tu qenc ke rêberî me bike Xudan tijî ke me bi rehê pîroz Xudan şikir be navê te re em pesnê navê te didin dahê te sergişta be cimata xwe bîne bîr hemû ca Xudan bira navê te Îsa Xudan bimbarek û pîroz be bav û ku rehê pîroz Haleluya amen Bavê me esmana navê te pîroz be padşahtiya te bê emrê te be çal asmê nesayê ser erdê nanê me yê rojê roj bi roj bide me bibaxşîne deynê te me çi em dibaxşîne deyndarê dixwe û me nebe cêrbandinê lê jê xirab xilas ke çimkî padşahtî qewat û rûmetiya te ne heta hetayê amîn. İsa Mesih pesna tediki her dem ezili peytem. Zero biru bibini Dema gehiştim jiyana ebed Ez e huzura wê hem de bikim İsa Mesih Pesna.